Erok Yesu kema 6 unde it yapang kungkangkan pita kat noripakiyat James John uyanyangat yapang pom kumbaterak arongkuk. Uken paro iningkan itung. Ipang kangira Yesu kupi ininda kumba aangkuk. Ingamin tapunda endak dapuri tango penyangak unde awarengkuk. Teki imaka paki ni tambang anggo wengkuk. Unde aangiran jampangkung. Prophet bian irani yara Moses kenda Elijah. Ingami terak ini ungkan Moses kenda Elijah ingami terak ini ungkan aambang ituman. Yara uwa aambang Yesu kot manyambang nyanda tangira pitata Yesu iwecuk. Ekani ikamang ngonita orerore takamangyak. Unita ngaka yawikang yotamba yara kumba kang tambayak. Kaka kumba Moses ta kumba Elijah ta kumba yak. Unda yangiriran pengen gumpam penyangaki kaya kumbata apa uwakyambang yatmangkuk. Uwakyambang yatmangiran gumpam kanang man kumbang ngonde aangkuk. Ngawan nako nanaknya purenini ukambang karipinit nandakiat. Unita in unitango man kang burami camputang yawecuk. Eruk iwarandak ye yara kumba unita manu nandambang. Umuntangkang kometera kanggu ingami yapap mombopang pakyang bumda kwaingkung. Unde tangira Yesu dubiniken kumbang yamingit tambang yawecuk in umuntanengo akut yawana iwarandak ye dapuri injiwa kopang Yesu iningan irin kanggung. Unde tanggang pomterak nanika apangit Yesu tan cukuman ngonde yawecuk. Imaka kundupi kakang unitango mambingam amatu pengen namo yawetnyang. Amam burenini kumbani ken nanika konda kyambang akonjang kang yawerucak. Unde yawerana iwarandakiyata iwete ambangkung. Banggaman yawangalewani ama imata ngonde ekekang iraizata jukun aawonjang. Andutongo iwoyawani ama Kristo monden api aawek. Iwerewa Yesuta kowata ngonde yangkuk. Iraizata jukun aawonjang Kristo monden api aawek yang ekekang utangga ekekang. Unita bureni ngonde tawetat. Elijah oku aangkuk aambang Kristo aawaing tawo unita kandet tawit imingkuk. Aambang iriran namok kambang nantangkang kunden waki mayap tangimingkung. Tangkungo aman bureni nika undengan komi mayap api tangimineng. Yesuta unde yawerenjang nandawat tumbung. Elijah ta eyak uwan John ume arut yamanita yayak yang nantangkung.